Orang memintanya untuk jadi tumpangan duit. Orang tu bernama Aziz. Anak Sultan Mantari dan sangat tanamo coba kuasa sama Soidui. Kemudian daripada itu datang pula sapucuk surat dari Zainuddin. Mungkasutnya juga sama. Kita kenalah menimbang bayak je buruknya. Mularat je mumpayatnya. Keputusan kita Allah boleh. Si Aziz lah kita terima. Kalau sesuai kita bersama. Imbau Hayati. Maaf Mak Datuk. Cinta Hayati masih laki dan Zainuddin. Membuat malu saja. Kau menginjak kalau kami paringnya emak-emak apa? Ha? Di mana kau bisa? Orang yang tidak beradai, nani tidak pasuku. Kita terima untuk jadi penantu. Tak lihat dunia aku. Tapi kalau Hayati makan hati baulan jantua. Bunuh diri. Lebih baiknya mati daripada bagian baru didik mama. Manusia adik di limbango. Mengubah cupak anu sali. Apa gunanya nyai duit kalau kamu corang arang dekannya? Zainuddin itu mandehnya tidak orang Minangkabau. Ayah Zainuddin itu pada kasutan. Ini orang awak juga. Tidak usah sama kata temu. Rupanya orang tidak mengarati juga ada. Zainuddin itu kan mencuri yang malu dengan yang kita. Tidak elok kita main orang lain karena bangsa dan negarinya. Karena yuk tiap negari berdiri juga ada. Wadah lebih tahu dari kalian sama. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Ati, kau lah tahu mengapa nenek mamak kau berkumpul. Allah datang orang meminang kau. Si Aziz dari Padang Panjang. Kemudian datang pula surat sepucuk dari Zainuddin. Sesudah kami timbang mularat je mumpayatnya, Aziz Allah kami terima kau jadi laki kau. Keputusan kami Allah boleh. Supaya kau terima jawati suko. Apa pikiran kau? Jawablah hati-hati. Waden kok pulang. Sama jenak lain. Laki lah jawab. Wakat dulu lah ampiang api. Kita kemakan li. Kalau inyuan yang tadinya suku tu mah. Jawab hati. Supaya murah kami membuhuakan masyarakat kita jo asok kumayan. Jawab hati. Baanan elok dan ini memang saja. Hati manuri. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Surat orang muda sudah kami terima dan paham kami apa isinya. Karena negeri Minangkabau beradat bulat, sekeluarga Hayati pun bermusyawarah untuk mencari kata mufakat. Karena tidak dapat kata sepakat, lamaran Zainuddin kami tolak. Lebih dan kurang supaya dimaafkan. Selidiki siapa Aziz itu. Aziz dari Padang Panjang. Siapa penjudi yang tidak kenal dia? Orang tuanya terpandang karena jadi pegawai Belanda. Dia pun juga pegawai Belanda. Penjudi, mengganggu rumah tangga orang. Hayati kekasihku. Bagaimana kejadian yang sebenarnya? Sudah ditutupkah perjalanan hidup kita? Benarkah telah putus pertalian kita? Ingatkah kau kita telah berjanji bersama sehidup semati?
Apakah yang telah menyebabkan saya tercoreng dari hati? Hayati, kau tertipu. Mereka telah menipumu dengan harta benda dan hawa nafsu. Jangan sampai terlintas dalam hatimu bahwa di dunia ada satu bahagia yang melebihi bahagia cinta. Hayati kekasihku, pada dirimu lah bertemu lambang kesucian dan kemurnian yang dipenuhi oleh cinta yang ikhlas. Di saat orang lain membenciku lantaran miskinku, lantaran bangsaku, telah kau sambut tanganku yang lemah, telah kau terima suaraku yang parah. Saya sudah tahu kau dan Aziz telah bertunangan. Tidak bisa saya pungkiri. Tetapi setelah saya dengar siapa Aziz sebenarnya, maka saya kirimkan surat ini untuk mengingatkan bahwa perkawinanmu agaknya tidak bertemu dengan cita-citanya yang sejati. Ini hanya perkawinan harta dan perkawinan kecantikan. Tidak. Tidak saya percaya bahwa kau begitu kejam dan ganas. Saya masih ingat suatu sore di danau. Hati yang lemah lembut itu, air mata yang mengalir di pipi, jatuh mendekati mulutmu yang ikhlas berjanji untuk selamanya hidup denganmu. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba وبذي القربى واليتامى والمساكين وجار ذي القربى. Terima kasih, Pak. Engku Zainuddin, ini bukanlah perkawinan harta dan kecantikan. Sayalah yang telah mengambil putusan untuk bersuami Uda Aziz. Lawan saya adalah hati saya sendiri. Sehingga saya terima tawaran ini mama saya. Kita akan sama-sama menangis buat sementara waktu. Tapi kelak engkau akan sadar bahwa hidup seperti ini yang telah dipilihkan Allah buat kebahagiaan engkau. Engkau pilih sajalah seorang istri yang lebih cantik dan lebih kaya daripada saya. Lah buliah suto pitalah diambil pengarang bungo. Lah buliah pintu dari Allah anak turang jadi baduo. Lah buliah suto pitalah di bawah. Engkau tahu bahwa saya seorang gadis yang miskin. Dan engkau pun hidup dalam melarat pula. Tak cukup untuk menegakkan rumah tangga. Maka lebih baik kita singkirkan perasaan kita. Dan berpisah. Angku datuk sampono kayo sayo kapado angku parundiang letibuan manita sumego tumpuan puntiang syariat adat na bapakai nasar kapado nan basamu kabakel kuyung tantangan sambah jo panitahan taratiknya mujidi lelojo sopan lai maha dipinta jobanang ku jalan artinya sepanjang buah kebenaran angku nang katangah la di lingkuang bari jobalawe di kandung adek buku sakola di dalam tupat jokantang. Marilah kita bersahabat
untuk selamanya. Dan saya harap engkau lupakanlah segala hal yang telah berlalu. Maafkan kesalahan dan keteledoran saya. Kita pandang saja yang dahulu tidak pernah terjadi. Hayati. Namo tere kak mak base. Te namo tampak aku ardi diribut tapa solongang cerak namanggeku. Oh mak base. Akio kak mo tere buta jumpandang. Kau kayak itu Hayati. Saya cuma merindukanmu. Sudah sembuh saya dari sakitku. Kemari kau kekasihku. Saya sudah lama menunggu kedatanganmu. Saya tahu kau tidak akan ingkar janji. Marilah duduk kekasihku. Kau ingin hidup denganku selamanya. Sakit Jainuddin kok indahlah sakit biasa. Tapi jiwanya nanti guncang. Baban di batinnya baitu bare. Ate nama kemanusiaan. Kita mintalah supaya Hayati bisa datang kamari untuk menemui Jainuddin. Iya, walaupun cuma bisa sekali. Ayo langku. 2 hari hanya ayah putih na masuk. Makanlah. Iya, nak makan nas ketek nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jainuddin, bangun anak. Buka mata waang tuh. Coba lihat, ada Hayati yang datang. Sebaiknya Hayati sendiri yang membangunkannya. Mudah-mudahan dia tersadar. Engkau Zainuddin. Zainuddin. Siapa memanggil nama aku? Hayati kah itu? Suaranya. Saya kenal benar suaranya. Tolong tuh jangan. Hati-hati nak. Mana Hayati? Iya. Hayati, kau datang tepat pada waktunya. Sudah saya siapkan rumah buat tempat tinggal kita. Sudah saya cukupkan alat-alat yang diperlukan di rumah itu. Nanti saya ambil pakaian hitamku, pakaian pengantin. Ini Tuan penghulu kita. Sudah lama menunggu kedatanganmu. Langsung kita ijab kabul. Setelah menikah, kita berangkat ke Mangkasar. Kita melihat buta Jumpandang.